Það má eiginlega segja að Landsvirkjun sé svo heppin að vera með þrjár grunnstoðir í raun og veru umhverfisvænna orku og þá vatnsaflið langstæðist, 96% af okkar vinnslu. Síðan erum við með jarðvarmavirkjanir og rannsóknarverkefni sem snýr að vindi og það rosalega gaman að fylgjast með því hvernig vindurinn spilar með vatnsaflinu. Við teljum að það sem sett gríðarlegt tækifæri falin í því að vinna rafmagn úr vindi á Íslandi. Þar sem að við erum búum við þær öfundsverðu aðstæður að hér alltaf rok. Vatnsaflsvirkjarnir eru góðar því leita til að þú getur geymt rafmagn í lónunum og þá á meðan vindurinn blæst þá rátt að minka afli úr þeim og svo öfugt. Og jarðhitasvæðin meira þannig að við viljum frekar taka þetta í smáum skrefum þangað til að við finnum ákveðin mörk til þess að vinna úr svæðinu. Og það talað þessi mörk í dag sem svokölluð sjálfbærni mörk. Við byggjum á 50 ára gögnum þegar við erum að meta sem sagt, spár fram í tíman sem við notum sem vissan grundvöll fyrir því hvernig við ætlum að keyra virkjanar. Að við erum að stilla upp framleiðslu virkjanna hverju sinni. Það að segja ákveða hversu mikið skal framleitt með hverju virkjun og hverju klukkstund. Á hverjum einasta degi alveg pöntuð ákveðin orka af Landsvirkjun. Þeir sem að útdeila þeim verða að hafa puttan á púlsinum á hverjum einasta mæli. Hvað gefur tún á okkur mikla orku í dag? Hvað gefur þjósa okkur mikla orku í dag? Þannig að þetta endalaust samspil á milli allra stöðva og samspil við náttúruna. Eins og flestir vita, þá þetta mjög vistvæn náttúruafurð. Það má eiginlega segja það, þetta bara úr. Það bara rignir og svo gefur vatnið til okkar og fer í gegnum stöðvarnar, út í sjó, sem að guð var upp aftur og kemur inn og snjóar eða rignir. Nú rignir gulli, segi ég stundum þegar að fara að rigna. En það ekki allir hrifnir að rigningu, sko. Við bara, þetta er bara svona, þetta er allt helst í hendur, sko. Afhendingi verður að vera örugg og rafmagni af þeim gæðum sem krafist er í dag. Þess að gæði rafmagns eru til því að við verum að skila því á réttan hátt, á réttri spennu og með réttu riðum. Þannig að öll þau tækja 12 virki sem nýta þessa orku okkar. Þetta er samspil í raun og veru alls fyrirtækisins af því að við þurfum að vera með búna til staðar sem uppfylli þær kröfur sem við setjum og sem umhverfið setur okkur. Og það í raun og veru það sem eignastýring snýst að gera réttu hlutina á réttum tíma.